Club Junta, building better Africa. Mwadzuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumamawa. Akuluakulu anati muvi woyang'anira suchedwa kulowa m'maso. Ndimafuna ndidziwe chipani cha DPP malamulo amene mmagwirisa ntchito nda dziko lino kapena nda chipani chanu. Pena zikukhumudwisa nkhani zimene zili ndi maumboni. Sindikudziwa kuti umboni umene a DPP mukumafuna aboma akufuna ndi umboni wa mtundu wanji. Ndifuna ndibwerere mbuyo nkhani zokhuzana ndi anyamatazi kwanji. Mukatenga mavidiyo olo kuti aponyedwe pa social media, mavidiyo akuonesa anthu atatenga mipeni ndi kumabaya mateyala ku parliament. Parliament ndi malo otetezedwa amene akuzitcha jaji, amene akuzitcha lawyer. Malamulo sakulola munthu chisawawa kupita ku parliament. Anthu amene anapita kukabaya mateyala ku parliament analowera pati, zinatheka bwanji? Anthu amene aja anachita kutumidwa anali ndi ambuye awo. Lero anthu aja anatulusidwa. Nde wina ndikubwera waku khoti, ndikubwera ndikuzayika restriction kunena kuti anthu amene wasakuyeneka kumangidwa mpaka na January. Kodi omangidwa azikhala anthu akumuzi amene aberana zinangwa, amene aberana nkhuku, amene amenyana chifukwa cha umphawi, chifukwa cha kusowa, ngati alibe ndalama yompasa woyendesa mulandu, ndiye kuti ameneyo asekeredwe? Malamulo a dziko lino akutero? Zikukhumudwisa. Tikapita kumbowe palibe anganame. Tikapita nkhani ya anamiwa, mavidiyo ndi zina zotero zikuonetsa kunena kuti uyu Nelson Chipokoso uyu ndi wakuti. Kodi ndi umboni wanji umene akhoti mukufuna kuti papezeke umboni kuti apanga zinthu zidi ndi awa kuposera vidiyo ya munthuyo akupanga zinthuzo? We Malawians, we are very disappointed with our judiciary. Nkhani ya Galu wagwidwa munthu amene akuganiziridwa pa nkhani ya Galu. Munthuyi wanena kunena kuti agaluwa asunga ndi Boni Kalindo. Mmalo mopita kwa Boni Kalindo, Boni Kalindo akukatenga injunction. Khoti lalamula lauza apolisi pitani mukaseche. Nde tikukawuzaso tikukatenga injunction. Sindikufuna kunyumba kwanga kuno kuzasechedwe. Kodi mwatenga Galuwo ndinu? Mufuna kutuza chani ife Amalawi? Nde tuzane tu Malawi kunena kuti osauka nanuso mukagwidwa musikatenga injunction, mukalandira kalata yochoka ku polisi kuti apolisi akukufunani, musipita kukatenga injunction kuti ine ku polisi kuja sindikufuna kupitako. Ndikuona ngati andale ayamba kutipusisa ife Amalawi. Andale tikubakirana pa zinthu zimene wina aliyense akutha kuona ndi maso ake kunena kuti izi.
ndizoona. Kodi dziko lino woyendesa amakhala president, woyendesa imakhala judiciary? Tikufuna Amalawi tidziwe ngati ili judiciary tizipanga chisankho chosankha anthu ku judiciaryko amene aziyendesa dziko. Chifukwa zikusonyeza kunena kuti tikasankha president sakupasidwa mphamvu, president sakupasidwa ulemu. Lero zikukhala kuti Chakwera ndi amene akuyendesabe dziko lino, chifukwa Depani chifukwa zikusonyeza kuti judiciary yathu ikumverabe ulamuliro wa Chakwera. So Amalawi ambiri akudabwa pakati pa Mutharika ndi pakati pa Chakwera. Who is the president? Muvu oyang'anira suchedwa kulowa m'maso. A president Mutharika ndikudziwa kunena kuti you are there kutumikira Malawi ndi kuwapasa Malawi zosowa zawo. Komano china mwa icho ndi chitetezo cha dziko lino. Mukuyenereka chitetezo cha dziko lino kuchisamalisa kwambiri. Chifukwa mawa ndi nkuja akalindo ngati sazapitako ku khoti tisazaone anthu akupita nkumakasakapo ni kalindo. Alaitoni Mangochi akasiya kukaonekera bhero yawo, tisamve zonena kuti Laitoni Mangochi akumusaka chifukwa chonoti sakukaonekera bhero. Laitoni Mangochi, he is a human being. Boni Kalindo, he is a human being. Whosoever stays in Malawi, they are human beings. Pasakale kukondera kuti uyu ndosauka uyu ndolemera. A president Amalawi akukhumudwa ndi judiciary mmene ikuyendera. Dziko likukhumudwa ndi mmene zinthu zikuyendesedwera. Tieni chilungamo chioneke, wolakwa ayimbidwe mlandu, ngati sanalakwe palibe chonena kuti munthu akayimbidwe milandu. Tikuwafuna agalu athu. Whosoever amene anatenga agalu athu ku State House, we want agalu athu. Sizopangira ma demonstration izi kuti tikufuna agalu ayi. Tieni mwaulemu mungotenga agaluwo mutipasa. Mukwakakamira bwanji agaluwo? This is foolishness. Azisogoleri onse amene achoka ku State House sanapange zinthu zopepera ngati zimenezi. Tikamayankhula kunena kuti Amalawi sitikufunanso chipani cha MCP chizabwerere. This is the main reason. Umuntu kukusowani. Chobera agalu nchani, chotengera agalu nchani, kutenga ngamira ku State House ndi chani, kunyera ndi kusetera makoma ndi chani, kutengako makatani, kutengako ma TV, kubako magali moto. Nde chipani chimenecho chizabwereso, chizaime pa podium, Amalawi mutivotere tufuna ife tibwerereso mboma. Ndi ndani Malawi wopepera, ndi ndani Malawi wopusa amene azavotere MCP? Apito Mutharika ndi boma lanu la DPP. We need action. We need action. Zofasazo tazitenganikaye muzisiye uko. Ndi chifukwa chake anthu akukuonererani. Leti nchimwene wanu
amati akatulusa agalu kuti kalumeni amapita kukaluma. Please Amtharika, ili ndi pempho la Malawi onse ali okhumudwa. Zikomo kwambiri.